dao langi' daoanta, tu la nalambi'mo tanda allu'na anta sibisa'i lalan anta piang pellesean. La malemo la ma'tondok misa, la ma'banua sola nene', ungkambai eran di langi', nasumpu lolokna alukna, naupu' pesalunna, nabendan eranna Puang, natulangda enda'na to tumampata. Den naupa' dipoupa' paraya, dipoparaya, nasang banua Puang, nasang tondok to tumampata, dao lisunna Batara Suruga tungkasanganna. Orang tua yang kita sayangi telah memberikan inspirasi bagi seluruh kehidupan keluarga, kombongan, tondok, maupun daerah yang tercinta ini. Kenapa? Karena empat periode menjadi anggota dewan daerah. Di luar daripada itu, banyak hal, baik dalam sikap, tutur kata, pandangan dan arahan, sangat luar biasa. Dan karena itu, pemerintah daerah sangat kehilangan seorang sosok di tengah-tengah masyarakat. Almarhum Marten Tonapa Parangan, Pong Sobon, dengan rincian sebagai berikut. Saleko, tiga ekor. Bonga, dua ekor. Lotong boko, dua ekor. Balian, dua ekor. Sokko, satu ekor. Sambao, dua ekor. Pudu, 170 ekor. Rusa, satu ekor. Anoa, satu ekor. Babi, 317 ekor. Sesean suara, 31 Juli 2024, ditandatangani oleh Bapak Bupati Toraja Utara, Yohanes Bassang, SE, M.Si. Jadi iatu keluarga pa'rapuan tu umbaya Simajong, ta'ra namale senga'. Saba' biasa nikua kumua dako' dibaya namale senga'. Inde nasangmo tu buktinna, tamamo sau' daerah la dipake membangun. Jadi iatu kibaya, tu jio mai bersangkutan, ia mannamo tu tedong ketanda. Belanna tae' dipake ma'rombongan to. Saleko tiga, lotong boko dua, bonga dua, sokko na sambao. Balian dua. Kamu mintu' anak ampo, sia rapu tallang sola nasang, la den baka te la lili'na te ampomi, la mipopesalu te ampomi na manda' te mai rompona okoran, manda' te mai rompona rara buku. Iamoto na dikua ianna muane na okoi okoran, direnden tuang-tuang dikua na manda' rompona te mai okoran. Biasa duka nakua tau muane pina disembangan bulo. Tae' to namane digulung, naipatama nase, paka. Baira to, Pak. Lelekomi bangun itu, Bapak Ibu. Moi ya, rokko ampa'. Usaha pun mati makan. Yo. Nama pinauri, tera uru. Nah. Itu rara buku, tanda kairi, tanda kanan. Ya, manda' komi toi. Tela mitoi te, iari te tu tanda mari rapa ko barang te. Mendoke meda ko jote, mo. Rampo. Yo. Lulunni lako tu, tama mi lako rokko padang. Jadi lulun langsung tama baka. Yo, tama rambu to. Pertama dulu baka dulu to. Lulunni, lulun. Kumua manda' rompona rara makamban, manda' duka benteng sudu-sudu buku tang sipiaderan, manda' rompona tongkonanna nene', bintin salabina te mai esungan to dipotau bunga' nanai nene' mantau rara mantau buku, nani duka ungkadang tindo maelo, nani manta rongko' toding manta te mai paraya sanda. Kada to matua na didandan tontong makamban lan esunganna nene'. Lako nene' batina nene' Pong Suluara. Yo, batina Pong Suluara. To parenge' sola nasang ia. Oe, to parenge' inde Pong Poto sola nasang ia. Oe, oe, tena bisa tido-tido. Yo, pertama. Yo, tabe' lako bagian dekorasi. La mialai mo te parea tadi tapa na pomengkalai damai. Saba' ana dialai to manangka, to dinding. Lako to mamura, ala maki damai to tangga. Jadi, ianna lamon baba di to mate, simbuang to di bapakmu. Yang paling papa nggak suka itu sebenarnya ke ma'kadai na dipotong. Jadi harus menghargai orang yang sedang berbicara. Pokoknya naposengkelu papa ke ma'kadai na disela, ke dipotong, sama tae' lu naporai papa ke dibantai. Jadi maksudnya mukkun pa ma'kada ta mukkun duka bali. Tidak boleh. Paling naposengkelu papa toh. Mungkin dari karakternya papa yang tidak suka dibantah, tidak suka dipotong pembicaraannya, itu sebenarnya mau menjelaskan ke kita bahwa belajarlah untuk menghargai orang ketika sedang berbicara dan mendengarkan orang yang sedang berbicara. Jadi maksudnya papa mau mengajarkan untuk siangga begitu. Bukan saat berbicara saja, tapi menghargai orang dalam kondisi apa pun. Maju, tama komi, tama komi, tama komi, ya. Toido. Oh, kepala eksekutif ini itu. Nah, mana anak-anak apa? Petutuna, oh, pasang kopi, boy. Pada tu ini, awas di kanan do. Ya, pelan-pelan. Satu. Dorong, dorong, pelan. Tada. Satu, dua, tiga. Ya. Pamiring, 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 kalian kita. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Dado petangga, dado petangga, sini, Pak. Angkat sorong. Oh, angkat nih. Satu, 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 dua, tiga. Oh, baik, Pak. Angkat, angkat. Ya. Nenek kesayangan, Nenek Saman, semua ilmu yang Bapak terapkan dan daratkan dalam pikiran saya akan saya terapkan. Iatu pesanna te Ambe' Nenek Saman lako aku, satu, bahasa Toraja harus dikemas kembali dengan rapinya, tradisinya, dan satu lagi, umba-umba muni male anak, poniko joni danun, pokadai lan sangtorayan, tae' tasik, tae' buntu, tae' tanete, tae' salu ditambang. Iatu la mutambang anak, pendidikan. Tabe' lako kita sola nasang, talamo inan, tasiparapa'mo massola nasang, belanna lan te attu totemo, la dini duka sipulung Puang, ullendui kamenomban pa'kaputusan. Bapak almarhum Martin Tonapa Parrangan atau Pong Sobon. Akan jadi dalam nama Bapa yang menciptakan langit, laut, dan segala isinya. Amin. Dan apa yang kita lakukan sepanjang mulai dari perencanaan bahkan melaksanakannya, semuanya itu menceritakan proses kehidupan kita. Termasuk ketika jenazah diturunkan dari rumah dan disemayamkan di alang, sesudah itu dinaikkan di tempat yang lebih mulia, menceritakan kehidupan kita, bagaimana kita menjalani kehidupan ini di dunia dengan berbagai tantangan, bahkan ketika kita melakukan dengan baik, kita menjadi menerima tempat yang mulia. Dinaikkan, ditiro mintu' tau sae kumua umba susi tu inanna te ambe', umba susi kenan dipogau' tonganni tu diona passanan te kota lan te lino, walaupun mungkin ada hal-hal yang tidak sesuai dengan keinginan kita yang dilakukan, tetapi satu kata keluarga, satu hati anak cucu bersama dengan ibu yang kita kasih untuk menyatakan sebagai tanda penghormatan. Karena dia telah melakukannya di dalam iman. Maka dengan itu, janganlah ketika kita berpikir dan mengerti seperti itu, janganlah kita melupakan Tuhan, karena kekekalan yang disiapkan oleh Tuhan bagi kita, dipersiapkan ada tempat yang baru. Datanglah padanya yang berbeban, beri kelegaan. Siang malam matanya tak pernah terpejam, menunggu setiap kaleku, turu Puang. Pangan talima bata penaangki. Kembali dalam persekutuan dengan Kristus. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Saya mewakili keluarga ingin menyampaikan, mohon dimaafkan di dalam pelaksanaan pelayanannya sebagai kepala lembang maupun sebagai anggota Dewan Perwakilan Rakyat Tana Toraja dan pada saat ini di Tana Toraja Utara, bila ada hal-hal yang tidak berkenan di dalam pelaksanaan tugasnya. Untuk keluarga besar yang ditinggal papa, terutama untuk mama, papatta'i penaammi mama saba' masannangmo tu papa tae'mo namasaki. Terus untuk saudara-saudara yang lain, kakak, adik, ingat pesan papa bahwa tae' tama'din sisengkean. Apa pun yang terjadi, tae' tama'din sisala-sala. Harus ki tetap sipakaboro'. Tidak boleh sisengkean atau sisala-sala. Sama harus tetap baik ke siapa pun. Bahkan waktu papa masih sehat, selalu nakua papa, "Iake tang kubelami, pokoknya itu anakku, ampoku tidak boleh sisengkean." Sama mungkin papa sudah melihat banyak kejadian-kejadian di luar sana bahwa ianna tampemi tomatuanna sisala-salamo, entah itu sialai harta warisan atau apa pun itu. Jadi papa kan terkenal dengan tokoh adat yang suka memperbaiki, misalnya den to sisala-sala pasti papa yang maju. Terus kalau ada masalah-masalah pasti papa yang selesaikan. Nah, itu tadi salah satu pesan juga sih sebenarnya. Masa papa pemeloi tau na kita tu la napemeloi tau sule. Sama untuk karakter papa yang tidak boleh dilupakan adalah disiplin, pekerja keras, dan penyayang. Denna mangka ma'foto-foto la dibano basa tu tembe. Tae' nasang to dipercaya totemo. Bule yo. Kamu nih. Kamu kembali tuh. Hei. Apa ke, Bos? GoPro. Bisa GoPro. Oh, GoPro. Weh, GoPro. Weh, dia pesawat bitik ke. Weh, weh, helikopter, weh. Weh, helikopter mangura. Tiroi. Weh. Mai kami tarapa sola nasang ta massambayang. Inde bokanni te tongkonan tang merambu. Inan mangka napasakka te mintu' to ma'rapu. La kinai kunnanna marampa'i batang rabukna inde ambe' nene' kikamali' to matoangki Pong Sobon. Kinannai sisola sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Amin. Yes, we've been here in the town for a couple of days and we've seen many parts of the funeral, and it's been very amazing for us to see all the different customs and things that are carried out. It's just very, very amazing. And we've been here for a couple of hours watching all parts of it as well. And yesterday we went and saw the sacrifices, which was for another part, and was also very amazing. And we're just very thankful to be here and to be able to see part of it for a funeral, to allow people that are not part of the family to come and see it is very, very nice. You're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. And while you're sleeping, I'll try to make you proud. So, Daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid. It's my turn to chase the monsters away. Oh, well, I'll read a story to you. Only difference is this one is true. Time has gone. I folded your clothes on the chair. I hope you sleep well, don't be scared. Time has gone, so here it is. I'm not your son, you're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive, no need to forget. I know your mistakes and you know mine. And while you're sleeping, I'll try to make you proud. So, Daddy, won't you just close your eyes? Don't be afraid. It's my turn to chase the monsters away. Yes, and breathe the last word. You can feel my hand on your be the last one, so I'll leave a light on. Let there be no darkness in your heart. But I'm not your son. You're not my father. We're just two grown men saying goodbye. No need to forgive.